Hy docht even foar, ik moat sa ek in parkoer dwaan. En we binne hjir yn it hea. We binne yn it hea. We binne yn it hea. Nou, doe mar. Dus dat moat ik dwaan, dat is it parkoer en dan... Ik doe wol it hiele. En dan? Het touw. Ja, de tou. Ja, mar no sjoch ik niks mear, hè? En dan moat ik dêr oerhinne springe en dan? Moat ik dêr ek noch yn? Ja. Oh, dat red ik net op, hear. Paardenstal. Mei ik net gewoan oan tou slingerje? Nee, dat is te lang. Ja, mar ik kin it hiele parkoer net. Kom by Jerry. Dat zie ik hem. Ik bin him no kwyt. Oh, hier een boekje. Ja, mar dat is in hiel parkoer. Ja, maar wat parcours? Ja, mar en wêr komst der dan wer yn? Dêr? Ja, dêr. Oh, no, dan wachtsje we even. Hy komt der dêr sa wer yn. Ja, nee. Oh, hy giet ek noch hielendal om. Komt er dêr wer yn? Ja, jonge, mar dan wurdt it toch in fierstente lang filmke, ja. En dan moatst der dêr wer by op. No, ik wol wol in stikje fan it parkoer dwaan. Mar ik moat net te hurd rinne, want oars kin ik fan dy oan net mear rinne, oké?